Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, sahibil mu'jizati wasyafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusydah min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'adah. Amma ba'da. Ashabal fadilah was samahah, sadhâjâ para alim, para ulama, para kiyaè, sadhâjâ para ustad, jhughânan ghuru-ghuru ngajhi sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto, utamaèpon sadhâjâ ghuru-ghuru abdhina ajunan sadhâjâ, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Ali Rifki Abdul Waris, Murabbi wa Mudirul Ma'had An-Nuqayah Gulu'-Gulu', sè sanget abdhina hormati tor ta'dhimi. Moga-moga beliau senantiasa dirahmati oleh Allah, diberikan keberkahan umur. Amin. Kesehatan sè samporna, barokah ilmu, barokah pondhu'èpon, barokah dakwahèpon. Amin, Allahumma. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Panji Taufik selaku Ketua Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sumenep, sè jhughânan abdhina hormati, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdus Sabar, sareng sadhâjâ para kiyaè-kiyaè sè laèn, sè dâ' ka asma-asma molja ajunan sèttong per sèttongnga abdhina ta' bisa mator. Namong sedikit pun ta' ngorangna rasa hormat bân ta'dhim dâ' ka ajunan sadhâjâ. Akramna wa ata'na rahimakumullah wa as'adakumullah fid daraini, amin. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, tokoh agama, tokoh masyarakat, seseppo kampong, pamangku dhisa, aparatur pamarènta, baik sipil maupun TNI Polri, utamaèpon Bapak Camat Lenteng yang telah sudi hadir di tengah-tengah kita, jhughânan Bapak Kepala Dhisa Nong Malang iki. Lenteng Bârâ'. Nyangghu nyamana dhisa Nong Malang. Kampong. Kapala Dhisa Lenteng Bârâ' beserta segenap perangkat-perangkat dhisaèpon sè kasadhâjâna abdhina hormati, kita doakan sadhâjâ pamimpin-pamimpin kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâ, Moghâ-moghâ senantiasa dirahmati oleh Allah, èparèngana perlindungan, èparèngana kakowadhân, mampu mengemban amanah, bisa membangun dhisa Lenteng Bârâ' dhâddhi dhisa sè aman. Acora' ta' patè amin ka dhâjâna. Pola ta' terro aman. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ dhisa sè aman, damai, makmur, tentram, barokah, maslahah, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin, Allahumma. Patot bân parlo kaulâ ajunan sebagai rakyat yang baik untuk tidak henti-hentinya mendoakan para pemimpin kaulâ ajunan sadhâjâ. Karena manabi para pemimpin ka'dinto gagal menciptakan kondisi, maka kabâdâ'ân ka'dinto ta' saè, sadhâjâ kegiatan keagamaan, kemasyarakatan, bân laèn-laènnèpon tidak akan pernah berjalan kalabân samporna. Èngghi napa bhunten? Sadhâjâ panitia pelaksana Zikra Maulidir Rasul yang diprakarsai oleh segenap pengurus ranting Nahdlatul Ulama Lenteng Barat beserta segenap para jajaran Banom, sareng sadhâjâ para simpatisan, para muhibbin, para donatur sareng dermawan sè ampon saling bahu-membahu bersusah payah, ta' sakonè' mencurahkan tenaga, pamèkkèran, jhughânan arta demi terselenggaranya acara ka'dinto sè kasadhâjâna abdhina hormati. Moghâ-moghâ sadhâjâ jerih payah pangorbanan ajunan, sekecil apapun, ècatet dening Allah sebagai tambâna amal ibadah sè èkatarèma. Ècatet sebagai wujud pengabdian li i'la'i kalimatillah. Ècatet sebagai wujud kecintaan atas baginda Rasul Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ècatet sebagai wujud pangabhâktèna abâ' dâ' ka bângaseppo. Amin. Saèngghâ sadhâjâ pangorbanan yang telah dicurahkan sekecil apapun, kèngènga bhâbhâlessân sè langkong saè, langkong samporna, baik neng è alam dhunnya langkong-langkong paghi' neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Ajunan hadirin wal hadirat, nahdiyin wan nahdiyat. Apa-napa bi' dhân kaulâ ma' èpalanjhâng nahdiyat polana bânnya'an binè'an. Sadhâjâ para undangan, para muhibbin, simpatisan masyarakat Lenteng Bârâ' dan sekitarnya sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto, sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terrosa èpamoljâ'â sareng ajunanèpon Allah. Molja è alam dhunnya kalabân iman bân taqwa. Molja neng è akhèrat kalabân ngaollè rahmatèpon Allah, syafa'atèpon Rasulullah, barokahèpon para ghuru, para ulama, sareng sadhâjâ bângaseppo, langkong-langkong moghâ-moghâ ngaollèya barokah dhâri muassis Jam'iyah Nahdlatil Ulama, sadhâjâ èpamaso'a dâ' ka rombongan ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Terro ta' terro maso' sowarghâ? Mandhâr ta' kahajat. Kabhuru napa bhunten? Sè kabhuru ajhungjhung. Moghâ-moghâ sadhâjâ èpadhâddhi ahli sowarghâ. Amin. Sabâdâna abdhina mator bismillah, alhamdulillah, jhughânan sholawat bân salam dâ' ka Rasulillah. Tanpa ngorangè rasa hormat bân ta'dhim dâ' ka sadhâjâna para ghuru, para ulama, sareng sadhâjâ para seppo. Karna katerbatasan Bâkto sè ampon cokop malem, jhughânan keterbatasan kondisi abdhina molaè ghellâ' pagi abdhina ta' palèman, maka song-langsong bisaos sopajâ acara ka'dinto lekkas lobâr bân abdhina dhuli dâpa' ka compo'. Karna manabi ros-terrosan aghâ' ka'dinto, abdhina tako' èdhukanè mattowa, tako' ri'-berri'in mattowa ta' kasèddhing sakalè. Song-langsong bisaos èngghi. Malam hari ini kaulâ ajunan along-polong neng è majlis ka'dinto. Sè partama, ka'dinto dalam rangka idharul farah, maddhângaghina kabhunga'an sebagai wujud rasa sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah atas karunia nikmat sè ta' terhingga, èngghi ka'dinto dalam rangka bhâbhârèpon junjungan alam Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kalabân sabâb lahèrra Kanjeng Nabi ka'dinto tombu pan-saponapan kabhâghusân bân kamoljâ'ân bagi kita sebagai ommatèpon secara khusus, jhughânan bhâkal dhâddhi kabhâghusân bân kamoljâ'ân bagi seluruh alam. Karna Kanjeng Nabi ka'dinto èutus ka alam dhunnya, ka'dinto mènangka rahmat bagi seluruh alam semesta. Sè ka'dimma wujud kabhunga'an kaulâ ajunan malem mangkèn kita wujudkan kalabân along-polong mabâdâ acara sè sanget saè ka'dinto, areng-sareng maos shalawat, areng-sareng ngajhi, saè napa ta' saè? Karna orèng bhunga ka'dinto, cara mengekspresikannya ka'dinto acem-macem. Orèng bhunga ka'dinto para rabu bâdâ sè kalabân cara aghellâ'. Arapa ma' aghellâ' bâ'na bhunga? Arapa ma' bhunga? Arèsan ngennèng. Bhunga ta' bhunga? Bâdâ orèng bhunga panèka aca'-kènca'. Ka'-berka' alèng-lèng dhâddhi salapangan. Pasèra panèka? Pemain sepak bola ketika sukses menggolkan ke gawang lawan. Bhungana kalabân cara bâdâ orèng bhunga ka'dinto èkala' sabiyasa, ghun pas ngala' pèssè cè' bânnya'an pa èdu'um. Apa ma' adu'uman pèssè? Tang ana' afal Qur'an. Bhunga ta' bhunga? Bâdâ orèng bhunga panèka bânnè aghellâ', justru nangès. Serrèng kan ngatèla'? Serrèng kan manggi'in orèng bhunga nangès? Dhâri sakèng santa'an bhungana nangès. Bâdâ orèng nong malang sè èkakana rat-malarat, tao-tao andi' ana' sukses, èpamangkat umroh bi' pottrana. Dâpa' ka adâ'na Ka'bah, nangès ngejjel. Bânnè kèng sossa, kèng dhâri santa'an bhunga. Sampè' emosina ta' terkontrol, makè adu'a dâlâlik tabâlik. "Ya Allah, ajunan rajâ dhusa, Ghustè, ka abdhina." Pas kadhi ponapa manabi ajunan ta' èsapora bi' abdhina? Napa sala nèka? Bhunten, ta' sala. Jhâ' rèng-orèng bhunga. Èngghi napa èngghi? La ta' kontrol. La kabhunga'an kaulâ ajunan dalam rangka merayakan kelahirna Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad ka'dinto, fa insyaallah kalabân bimbingan para ulama-ulama NU, fa insyaallah ghi' dâlem garis koridor sè ta' nyèmpang dâri aturan bân syariat agama. Sè penting mon amolod jhâ' pas ngonjhâng Ayu Ting Ting. Jhâ' pas ngonjhâng organ tunggal. Kaènto bhunga sè ta' teppa' kennengnganna. Èngghi napa èngghi? Kabhunga'an yang diekspresikan sè nyèmpang dâri aturan. Mon warga NU bhunga atas kelahirna Kanjeng Nabi Muhammad, atahlil, maos Syarofal Anam, mabâdâ pangajiyân, mabâdâ lomba-lomba Islami. Saè napa ta' saè? Ka'dinto para rabu, moghâ-moghâ kabhunga'an ka'dinto dhâddhiyâ kabhunga'anna Kanjeng Nabi Muhammad. Saèngghâ kaulâ ajunan sadhâjâ èpabhunga'a bi' Ghustè Allah dhâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin. Dhimèn bâdâ sèttong kisah è dâlem kètab Targhibul Mushtaqin dhâri Abdullah bin Isa Al-Ansari, diceritakan ada seorang pemuda ka'dinto èdhinggâl sèdhâ sareng orèng seppo binè'en, èparèngè sangkolan pèssè 1 dirham. Pèssè 1 dinar, maaf. Sè ca'èpon rèng seppo binè'en, "Cong, arèya kabâlânjhâ dâ' remma sè amanfaata kaangghuy kaodi'ân akhèrat." È sèttong bâkto na'-kana' ngodâ panèka para rabu ajhâlânan, è tengnga parjhâlânan, ajhâlân neng è pong-kampong, ètemmo-nemmonè bâdâ orèng along-polong. Maos Syarafal Anam, amolod, sè na'-kana' ngodâ ka'dinto acampo. Salastarèna acampo neng parayaan Maulid ka'dinto, lemma-lemma pas amèmpè. Seakan-akan dhunnya ampon kiamat, na'-kana' ngodâ ka'dinto èghiring dâ' ka sèttong tempat sè sangat perna, dengan bangunan-bangunan istana yang sangat megah, dengan berbagai macam keindahan taman-tamannya. Kelompok pemuda ka'dinto para rabu, sabâgiyân ampon maso' dâ' ka istana-istana ka'dinto, kemudian bâdâ istana sè palèng perna. Pemuda ka'dinto berusaha kaangghuy memasukinya, pas bâdâ ngambâ' neng è gerbang panèka. Ka'dinto pas ngoca', "Bâ'en ta' ollè maso'." "Dhin pasèra panèka jhâ' laènna la andi' kabbhi panèka, ma' dân ghulâ panèka ta' èbâghi maso', jhâ' laènna èparèngaghi maso' kabbhi." "Istana rèya," can sè tokang pajâgâna, "arèya dhin orèng sè ngagungngaghi kalahèranna Kanjeng Nabi Muhammad. Bâ'en bânnè amolod, bâ'en ngampong ta' makalowar bân." Cora' bânnya' sè tersinggung. Cora' bânnya' sè amolod ghun nyambi ghinang nèka. Bâdâ. Nyambi ghighi sotanan. Nèka èpamaso' ka pelataran sowarghâ, kèng ta' bisa maso' ka istana sè ta' makalowar bhândhâ. Samarèna amèmpè ka'dinto kalagghuna, kemudian pemuda ka'dinto enga' ka sangkolan dhâri ummina panèka, kemudian dibelanjakannya untuk merayakan Maulid. Ngonjhâng bhâlâ tatangghâ, kemudian amolod, lastarèna ka'dinto amèmpè polè. Amèmpè polè, sè na'-kana' ngodâ ka'dinto èghiring dâ' sèttong tempat sè perna sè kadhi sè ri'-bâri'ân. Ternyata dari sekian banyak istana sè perna ka'dinto, salah sèttong penghuninya adalah ummina. Keluar dari istana ka'dinto menyambut pemuda ka'dinto dengan sangat gembira. Èpelluk sè ana', "Sakalangkong, Cong, sakalangkong, Cong, sakalangkong, Cong." Èsèyom ana'na ka'dinto, ana'na kasambu'. Ajunan ma' ngollè istana kadhi ka'dinto, arèya barokana bâ'en abhâlânjhâ'aghi tang pèssè sè sadinar rowa kaangghuy amaulid ngaraya'aghi kalahèranna Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad. Berarti ketika kaulâ ajunan amaulid, ka'dinto bukan dalam rangka mèkkèr nasibbhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Amolod panèka bânnè mèkkèr nasibbhâ Kanjeng Nabi. Mon Kanjeng Nabi ta' osa pèkkèrè rèng lènteng. Kanjeng Nabi ampon jelas, nasibbhâ Kanjeng Nabi ampon, sè ta' jelas sè neggu' emmik bân sè hadir panèka. Èngghi napa èngghi? La pola kalabân abâ' panèka anga-bhunga attas nè'mat ka'dinto bi' Allah Ta'ala. Kanè'matan-kanè'matan ka'dinto ètambâi bi' Ghustè Allah. Amin. Amin, Allahumma. Dhâddhi poin pertama ka'dinto dalam rangka kita bergembira. Anga-bhunga sebagai wujud rasa pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ sadhâjâ èpamaso'a rombongan ahli sowarghâ. Ollèya syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad. Amin. Sè kapèng duwâ', bâdâna parayaan Maulid ka'dinto para rabu dalam rangka ka'dinto bi' olama èpabâdâ. Mon lambâ' ghi' zamanna sahabat apa-napa ma' ta' èpabâdâ parayaan-parayaan Maulid kadhi ka'dinto, karna Kanjeng Nabi ghi' bâdâ. Sahabat ka'dinto ta' osa apa-napa ka'dinto. Ta' osa èparèngè pamantapan-pamantapan tentang bagaimana sosok Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad ada di depannya. Ka'dinto para rabu. Mon mangkèn ghulâ bi' sampèyan ta' èpabâdâ molodhân, kennal la ka Kanjeng Nabi èngghi. Jhâ' jarak waktu 1400 tahun yang lalu, ta' nyapo' ghulâ bi' sampèyan. Tempat jhâu. Madhurâ Mekka parjhâlânan 12 jam naè' pesawat. Mon lambâ' noro' napa kapal tasè', abulânan. Lah, ka'dinto sala sèttong strategina ulama dalam rangka mengenalkan Nabi Muhammad kepada seluruh umat yang berada di pelosok dan penjuru negeri ka'dinto. Kalabân cara mabâdâ acara Maulid, dikenalkanlah sosok Nabi Muhammad seperti apa. Ka'dinto tojjhuwân. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa mon ta' èpabâdâ acara molodhân, adâ' carètana rèng Madhurâ, carèta Kanjeng Nabi Muhammad. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Jhâ' èpabâdâ acara molodhân, bhâi neng acara Maulid, sè èkakandhâ kadhâng bânnè Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi, dalam rangka meneguhkan kembali kecintaan kaulâ ajunan dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Karena tanpa rasa cinta dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, kaulâ ajunan tidak akan pernah memperoleh keselamatan dan kemuljaan, baik neng è dhunnya, langkong-langkong pagghi' neng è alam akhir. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ ajunan wajib asokkor para rabu. Selain kita bangga, bhunga attas lahirra Kanjeng Nabi Muhammad, kaulâ ajunan ètakdir. Ta' osa ngajuwâghi proposal, ta' osa ngajuwâghi permohonan, lahir ka alam dhunnya, aya'-kalèya' neng è Nong Malang langsung dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Manossa sè lahir ka alam dhunnya ka'dinto bânnya', tapè ta' sadhâjâna dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Bâdâ sè ètakdir dhâddhi ommaddhâ Nabi Musa, bâdâ sè ètakdir dhâddhi ommaddhâ Nabi Isa, bâdâ sè ètakdir dhâddhi ommaddhâ Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, bân nabi-nabi sè laèn. Kaulâ ajunan, masyaallah, èpèlè bi' Ghustè Allah. Coba kita lihat bagaimana Nabi Musa sè ngadhupok ka Allah. Dhâri sakèng terrona dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sampè' siap melepas pangkat kanabi'anna. Padahal pangkat nabi nèka saalam dhunnya nèka namong 124.000 orèng. Dhâri sekian miliar manossa panèka, sè bi' Allah Ta'ala èpèlè dhâddhi nabi namong 124.000. Nabi Musa bânnè namong nabi, rasul. Rasul ka'dinto 313 namong, saringan dhâri nabi sè 124.000, èsarèng 313 orèng, èpèangkat dhâddhi rasul. Nabi Musa bukan hanya rasul, ulul azmi. Lha, pangkat nabi, pangkat rasul ka'dinto bânnè pangkat bân-sarobân, bânnè pangkat ollèna ko-ngako, para rabu. Mon ghun ko-ngako ka'issa, nabi palsu. Èngghi napa èngghi? Pangkat nabi, pangkat rasul nèka bânnè ollèna coccowan, ollèna adu'uman pèssè. Mon ta' kèng betul-betul manusia pilihan, ta' èangka' dhâddhi nabi bi' rasul, ta' èangka' dhâddhi rasul. Ya, mon ghun ngako, Indonesia nèka termasuk polisi Indonesia nèka pemecah rekor. Anapa? Palèng bânnya' nangkep nabi. Tapè nabi palsu. Neng è Jakarta bâdâ orèng binè' nyamana Lia Aminuddin. Nèka orèng lebur maca, tapè ta' andi' ghuru. Sehingga dia itu lebur ibadah. Ibadah, tapè tanpa tuntunan seorang guru, dia hanya belajar dari buku. Lebur tahajjud, lebur duha, panèka, lebur apowasa Senin Kemis. Ternyata apa-napa sè terjadi? Nga'-tengnga malem, parappa'na asholat tahajjud, pas bâdâ ra'-tèra', pas bâdâ sowara, "Lia!" Ghân satèya bâ'na bi' engko' èangkat dhâddhi nabbhi. Karena ta' andi' ghuru para rabu, tidak punya sanad yang jelas, langsung parcajâ para rabu. Pas memproklamirkan diri ngako nabbhi. Maksa ngako nabbhi, ètangkep bi' polisi, jeblossaghi ka penjara. Napa pas bârâs jân sara, dâpa' ka penjara pas ngako malaèkat Jibril. Èokom 3 bulân, èpakalowar, èwawancaraè neng è TV One. "Bagaimana Ibu Lia selama ada di penjara?" Ngoca' sè Ibu Lia, "Saya tidak apa-apa, saya cuman mules-mules sakit perut." Kaulâ ngoca' è dâlem atè, "Ma' bâdâ malaèkat Jibril mencret." Èngghi napa èngghi? Pon. Nabbhi Musa ka'dinto para rabu. Dhâri sakèng terrona dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sampai siap melepas pangkat kenabian dan kerasulannya. Kok sampai segitunya Nabi Musa? Ya, karena Nabi Musa onèng dâ' kadar kamoljâ'ânna kadhudhu'na Kanjeng Nabi Muhammad. Bân onèng dâ' kadar keistimewaan menjadi ommaddhâ Nabi Muhammad. Makanya kita sebagai umat ka'dinto tidak akan pernah bisa ngarghâi dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad kalabân samastèna ketika ta' onèng dâ' kadar kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi Muhammad sè saongghuna. Maka parlo kaulâ ajunan sadhâjâ kaangghuy lebbi mamantep kaulâ ajunan anabi ka Kanjeng Nabi Muhammad, sopajâ kaulâ ajunan sajân atamba sokkorra kita dijadikan ommaddhâ Nabi Muhammad. Maka kita harus lebih mengenal lebih dekat lagi siapa sosok Nabi Muhammad. Maka penting ka'dinto disampaikan di setiap acara-acara maulid. Acara maulid, ngèrèng. Kita rubah mindset kita bahwa acara maulid bukan hanya sekedar ketika kita merayakan, kita akan memperoleh tentang urusan duniawi saja. Acara maulid digelar ka'dinto jhâ' ghun karo èghâbây target, ma' lè' tekka hajhât, toko malè jhâjhân laris. Ma' rè kellar mellè mobil anyar, engko' mon marè amolod, tang dhâghângan laris, engko' mon marè amolod, tang bhâko paju larang, engko' mon marè amolod. Tapè lebbi dhâri ka'dinto, esensi perayaan maulid ka'dinto dalam rangka meningkatkan kembali kecintaan kaulâ ajunan. Setiap tahun kita bermaulid, bagaimana kadar, ponapa ka'dinto, kecintaan kita dâ' Kanjeng Nabi Muhammad atamba napa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. Karena mapan ta' mapanna kaodi'ân kaulâ ajunan ka'dinto tergantung kadar kuatnya keimanan dan kecintaan kita dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Semakin kuat, semakin cinta kita kepada Nabi Muhammad, maka akan semakin baik, akan semakin mapan kehidupan kita è dâlem sadhâjâ hal. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, hadirin wal hadirat sè sami-sami molja. Nah, untuk mengenal Kanjeng Nabi Muhammad, untuk ma' lè tambah cinta, kita harus semakin mengenal siapa sosok Nabi Muhammad. Kaulâ ajunan kadhâng kasambu'. Nabi kaulâ ajunan ka'dinto para rabu. Nabi sè palèng molja, sè kamolja'anna ka'dinto. Ka'dinto tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Sementara ungkapan kamolja'anna Kanjeng Nabi Muhammad yang keluar dari para sahabat, dari para tabi'in, ka'dinto hanya keterbatasan bahasa yang dimiliki. Hakikat kemuliaan yang sebenarnya jauh melampaui ungkapan-ungkapan yang telah keluar. Tadâ' sè bisa ngongkolèn dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad makhluk panè. Sè jhâ' moljâna makhluk, ma' polè ghun sabângsana manossa. Sakellassa malaèkat nèka lho, palèng moljâna malaèkat ta' nabâng ka pangkaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Kita lihat bagaimana malaikat Jibril, malaikat paling mulia, pangrajâna malaikat. Ketika Mendampingi Kanjeng Nabi Muhammad è dâlem perjalanan mi'rajnya ketika sampai kepada langit yang ketujuh. أعلى السماء سما محمد، جبريل قال له تقدم. "Ya Rasul, ka'dinto ampon dâpa' ka langngè' sè palèng attas, ngèrèng ajunan terros ka attas, abdhina namong ghân ka'dinto, ta' bisa maksa abdhina manabi maksa katonon." Ka'dinto sèttong bukti jhâ' bahwa Kanjeng Nabi Muhammad pangkaddhâ sakellassa malaèkat ta' nabâng. Napa polè sabângsana manossa? Napa polè sabângsana manossa? Kaulâ ajunan ka'dinto para rabu kadhâng takjub, kasambu', heran ketika mendengar kisah bagaimana hebatnya Nabi Musa yang dengan tongkatnya bisa membelah lautan menjadi dua. Tapè Nabina kaulâ ajunan para rabu bânnè ghun bisa membelah lautan menjadi dua. Dengan telunjuknya Kanjeng Nabi Muhammad bisa membelah bulan menjadi dua. Kaulâ ajunan takjub dan terheran-heran ketika mendengar kisah bagaimana Nabi Ibrahim yang dengan mujizatnya dibakar hidup-hidup tidak mempan. Api tak mampu membakarnya, bahkan api itu menyelamatkannya. Mon Nabina kaulâ ajunan bânnè namong ta', ponapa, ta' mempan apoy panèka. Tapè ketika Kanjeng Nabi lahir, api Majusi yang ribuan tahun padam. Padam. Kaulâ ajunan kasambu' ketika mendengar kehebatan Nabi Isa yang dengan mukjizatnya bisa mendatangkan hidangan dari surga dan mampu menghidupkan orang yang telah meninggal ribuan tahun. Nabina kaulâ ajunan para rabu bânnè ghun bisa mendatangkan hidangan dari surga. Nabina kaulâ ajunan ampon lèng-ngalèlèng entar ka sowarghâ. Èngghi napa èngghi? Kaulâ ajunan kasambu' ketika mendengar kisah bagaimana Nabi Sulaiman dengan mukjizatnya bisa berkomunikasi kalabân hewan, bisa ngartè dâ' ka bhâsana hewan. Manabi Nabina kaulâ ajunan bânnè namong hewan. Bisa ngartè ka bhâsana benda mati. Artèna makè bâto, ngajhi ka Kanjeng Nabi Muhammad. Èngghi, mangkana ta' kasambu' mon è kanca bâdâ bâtona nèka. Dhâddhi bânnè ghun kalangan sè bernyawa. Kanjeng Nabi nèka bisa berkomunikasi dengan benda mati. Dhâddhi ta' kalèro pengurus ranting NU Lenteng Bârâ' nèka, mabâdâ pangajiân neng nga'-tengnga'anna bâto nèka ta' kalèro. Èngghi. Neng Maulid Diba' ketika Syarafal Anam, kan è ka'dissa' diceritakan bagaimana bâdâ kaju nangis ka Kanjeng Nabi Muhammad. Èngghi napa èngghi? Èngghi, ما رأينا العيسى حنت بالسرى إلا إليك، والغمامة قد أظلت والملا صلوا. Padâ kerrong ka ajunan onta dâteng maskè pettengngan, ondhem sè dhâddhi naongan sè maos sholawat rombongan. Ya Nabi salam. Shalawatullah. وأتاك العود يبكي وتذلل بين واستجرت يا حبيبي عندك الظبي النفور. Bâdâ kaju atangisan ma'ina èyasta ajunan. Bâdâ keddhâng mènta jaminan salamet dâri keppongan. Ya Nabi salam, ya Rasul Salam alaika ya Habib, salam. Salawatullah. Kan ka'dinto sejarah bagaimana kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi Muhammad. Ya, cuman kadhâng karna kaulâ ajunan ketika maos Syarafal Anam ta' onèng ka ma'nana, ya ghun jân-onjânan ka bârâ' ka tèmor. Ta' tao jhâ' bâdâ kaju atangèsan. Èngghi napa èngghi? Ghun pojhur tapa' ka sholawat. Sholawat ka'dinto ngartè ta' ngartè pagghun èghânjhâr. Khoso' ta' khoso' cuman ta' padâ, sè khoso' bân sè ta' khoso'. Mon sè khoso' lempo, sè ta' khoso', mon sè khoso' merras, sè ta' khoso' mèlè kamma, sè kèpa' napa sè merras? Padi sessak merras, sapikep kèpa', mèlè kamma? Èngghi. Tellor duwâ' èsak, sapikep sambhurughân, mèlè kamma? Wuh, kompak binè'an, tellor duwâ'. Tellor duwâ' èko, Pak. Ghedhâng sèttong. Nyaman nèka. Mon tellor duwâ' ètambâi ghedhâng sèttong. Allahumma shalli ala Muhammad. Kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto para rabu luar biasa. Karna Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto lakar manossa sè palèng, makhluk Allah sè palèng. Mon Nabi terro moljâ'â kaulâ ajunan sadhâjâ kodhu asambhung dâ' ka parkara moljâ, bhâkal noro'. Mon abâ' nèka ta' kennal ka Kanjeng Nabi Muhammad, ta' nyapo' ka Kanjeng Nabi Muhammad, la panèka kodhu asambhung dâ' ka orèng-orèng sè asambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad. Lèbât kamma ghulâ bi' sampèyan mon terro ghâmpangnga? Èngghi lèbât Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Karna sadhâjâ kaèlmowan, sanad kaèlmowan dâri ulama sè bâdâ neng è Jam'iyah Nahdlatul Ulama, terutama pendirièpon, Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, yang menerima mandat dari guru beliau, Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Khalil Abdul Latif Bangkalan, ka'dinto sadhâjâ èlmona sanadda jelas asambhung dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan along-polong ka'dinto tamaso' orèng-orèng sè ècatet sebagai orèng sè cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Amin. Cinta ta' cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad? Kodhu cinta. Karna kalabân cinta ka Kanjeng Nabi ka'dinto, kaulâ ajunan akan meraih cintanya Allah. Allah menghendaki kaulâ ajunan ka'dinto èpakon berusaha menjadi orang yang dicintainya. Aradallahu an takuna mahbuban la muhibban. Kita ka'dinto èkasokanè kaangghuy berusaha menjadi orang yang dicintai Allah, bukan mencintai Allah, karena pecinta belum tentu dicinta. Orèng Lenteng lebur ka Syahrini, napa Syahrini lebur ka orèng Lenteng? Kaulâ ajunan ngako lebur ka Allah, napa Allah lebur ka kaulâ ajunan? Tergantung. Èngghi napa èngghi? Cuman Allah aparèng lan-jhâlân, mon terro èkasennengnga Allah, Allah Ta'ala adhâbu ka Kanjeng Nabi Muhammad, "Qul in kuntum tuhibbunallaha," nèka, "Kabâlâ Muhammad, mon ommaddhâ bâ'na ngako cinta ka sèngko', bâ'na kodhu ngoca', bâ'na ngoca', 'Ayo atoro' sèngko'.'" Pacinta ka Kanjeng Nabi, paatoro' ka Kanjeng Nabi. Mon la cinta Kanjeng Nabi, Allah bhâkal cinta. Yuhbibkumullah. Mon la Allah Ta'ala cinta, pastè kaulâ ajunan dhâddhi rèng salamet. Mon la Allah mencintai kaulâ ajunan, pastè kita akan diselamatkan oleh Allah. Sekecil apapun amal ibadah yang kita persembahkan, manabi kaulâ ajunan ampon meraih cintanya Allah kalabân abâ' lèbât cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, maka sekecil apapun amal ibadah kita akan ternilai besar mongghu ajunanèpon Allah. Al-qalil minal mahbub katsir. Parkara sakonè' mon meddhâl dhâri orèng sè èkasennengngin, ka'dinto nilainya besar. Padâna bân-paraban kadâtengngan lancèng, mon teppa' ka lancèng sè ta' èkasennengngè makè nyambi hadiah, kado, emmas, rang-sabhârâng, mon sè dâteng sè nyambi sè ta' èkasennengngè ta' paraddu. Èngghi napa èngghi? Ngoddhi pacarra dâteng, ta' osa nyambi emmas, makè mas-emmasan èkaloskos. Kaulâ ajunan ngambuwâghina amal sè ka'imma. Jhâ' dhing abhâjâng sambi way-wayan, ngambuwâghina bhâjângnga. Jhâ' rèng abhâjâng, Allahu Akbar. Kadhâng bâdâ abhâjâng sambi nyarè pèssè. Anapa? Pèssèna èlang. Allahu Akbar. Ghellâ' dhâri toko ro bi' engko' èsabâ' dimma. Allahu Akbar. Oh, ka dâpor engko'. Sami Allahu liman hamidah. Ko' pas ka kamar. Jhâ' abhâjâng nyarè pèssè. Dhing la sojud, adhu, bâdâ neng bâbâna bhântal. Apakah salat yang seperti ini yang akan kita persembahkan kepada Allah? Mon ta' kèng ngambuwâghi cinta kita dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, mon ta' kèng ngambuwâghi syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad, adâ' malarat sè lolos saghulâ bi' sampèyan nèka. Èngghi napa èngghi? Tapè mon bi' kaulâ ajunan menguatkan kecintaan kita dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, maka sekecil apapun amal ibadah kita nèka bhâkal ternilai mongghu ajunan èpon Allah. Sabhâligghâ, sebesar apapun dosa-dosa kita, ketika kaulâ ajunan ampon ngaollè cintana Allah, maka kita akan diampuni oleh Allah. Orèng nèka mon lè' èkasennengngè, makè la nyalaè sapora. Di media sosial. Ajunan, ketika èkasennengngè bi' rakana kan, otabâ ajunan la kadhung cinta ka rakana. Ketika rakana ajunan la nyala, kan pagghun nyapora, ta' èngghi, Bu? Makè nobi' kan ta' peggel, ta' èngghi? Èngghi, èangka'aghi makè bengkong nèka polè mon nobi' èko. Kenapa? Karena yang mencubit adalah kekasih. Mon orèng sè bânnè sè èkasennengngè, jhâ' la pola nobi', ghân aghâghâ ètampèlèng. Bahkan ghân ngabâs nèka lho. Oh, èbâlâudhin mon orèng sè ta' èkasennengngè. Dhâddhi pentingnga kaulâ ajunan ka'dinto menguatkan kecintaan ka Kanjeng Nabi Muhammad, sopajâ kaulâ ajunan ka'dinto ngaollè pangaporana Ghustè. Allahumma shalli ala Muhammad. Cinta'a ta' cinta'a ka Kanjeng Nabi? Terus pertanyaannya, pasèra orèng sè cinta ka Kanjeng Nabi ka'dinto? Seperti apa orang yang cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad? Ya, mon dhâbuna Kanjeng Nabi, sè èkoca' orèng cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto adalah man ahya sunnati. Orèng sè dhi'-ngodhi'in tang lalampa, orèng sè nerrossaghi tang perjuangan. Itulah orang-orang yang cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Bukan orang-orang yang selalu mengungkapkan kecintaannya dengan berpuisi. Tapè orèng sè istiqomah maodhi' sunnah-sunnana Kanjeng Nabi Muhammad. Bagai, ponapa ka'dinto? Baik yang berupa sunnah ibadah mahdhah ataupun sunnah-sunnah ibadah ghairu, karena bâdâ sunnah ka'dinto sè berkaitan kalabân ibadah sè berhubungan langsung bi' Ghustè Allah, bâdâ sunnah sè berhubungan kalabân ibadah sosial. Mèlana Jam'iyah Nahdlatul Ulama adalah salah sèttong jam'iyah yang selalu menekankan bukan hanya membina hubungan baik bi' Ghustè Allah, tapè dâ' remma ommat ka'dinto sè bisa membina hubungan baik antar sesama. Dâ' remma sè andi' hubungan baik antar sesama. Sè ka'dimma ka'dinto kadhâng-kadhâng kita sering, warga NU ka'dinto, terutama ulama-ulamanya dan pembesar-pembesarnya, kadang bi' kelompok sebelah ka'dinto diserang habis-habisan. Karena sering keluar masuk pendopo, keluar istana. Ghulâ teringat bâdâ sèttong hadis. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkèn neng è kètab Nasaihul Ibad, karanganna Al-Imam Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani. Ka'dinto Kanjeng Nabi adhâbu, "Man ahana khamsan, khasira khamsan." Sapa-sapa orèng sè arèmèyaghi, menghina, merendahkan lèma' golongan panèka, dia akan rugi lèma' parkara. Èkabâlâ? Ghu-ghângghu ghi. Moghâ-moghâ sampè' marè sè lèma' panèka asarengnga kalabân ridhona Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nomer sèttong, man istakhaffa bil ulama khasirad din. Sapa-sapa orèng sè arèmèyaghi, ngènthèngngaghi dâ' ka ulama, maka orèng jârèya bhâkal rogi è dhâlem urusan aghâma. Aghâmana ghulâ bi' sampèyan panèka para rabu, sè pas dâpa' ka ghulâ bi' sampèyan panèka, panèka bânnè ollèna bim salabim abrakadabra. Aghâma ka'dinto ètoronnaghi neng è Mekka, ma' dâpa' ka Nong Malang, panèka bânnè èpakèttaghi ngangghuy JNT. Ka'dinto dhâri Kanjeng Nabi ka para sahabat, dhâri sahabat ka tabi'in, dhâri tabi'in tabi'in, terros ka para salafun saleh, dhâri salafun saleh ka ulama-ulama khalaf, terros ka ulama-ulama samangkènan, terros pas dâpa' para rabu dâ' kaulâ ajunan. Mèlana mon orèng ka'dinto arèmèyaghi dâ' ka orèng-orèng sè berjasa è dhâlem urusan aghâmana kaulâ ajunan, maka orèng panèka bhâkal rugi aghâmana. Artèna, bisa saja orèng panèka matè kalabân ta' nyambi aghâma. Naudzubillah. Mangkana, dhâbu orèng sè arèmèyaghi ulama bhâkal matè su'ul khotimah. Anapa sabâb? Nèka kufur nikmat nyamana. Dia mengkufuri nikmat. Orèng kufur nikmat panèka karna ta' ngarghâi dâ' ka orèng-orèng sè dhâddhi sabâb dâpa'na nikmat ghellâ'. Nikmat terbesar sè èkaollè kaulâ ajunan ka'dinto adalah nikmat aghâma. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ, mon aghâmana budhu, para rabu, maka kaulâ ajunan rogi dhunnya akhèrat. Rogi dhunnya akhèrat. Bhâjângnga ta' teppa', soladda ta' teppa', sadhâjâ ghânèka para rabu ta' bhâkal asambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad. Ènto sèttong. Mangkana pertimbangna neng è Jam'iyah Nahdlatul Ulama ka'dinto pagghun ngantos dhâri dhâbu-dhâbu ulama-ulama seppo. Bagaimana langkah harokah dhâri Jam'iyah Nahdlatul Ulama ka'dinto pastè, pastè ngantos dhâbu dhâri ulama-ulama seppo-seppo. Allahumma shalli ala Muhammad. Ènto sè partama. Dhâddhi, dâ' remma kaulâ ajunan, mon terro èkoca'a cinta ka Kanjeng Nabi, jhâ' sampè' arèmèyaghi ulama. Sebagai wujud kecintaan kita dâ' Kanjeng Nabi, kita harus menghormati ulama, harus takdim dâ' ka para ulama. Sebagai wujud rasa syukur kita karena kita barokana perjuanganna para ulama, kaulâ ajunan para rabu bi' Allah Ta'ala èparèngè nikmat aghâma sè samporna. Alhamdulillah. Pon, sè nomer duwâ', marè ceppet panèka. Bâktona terbatas. Nah, panèka la para' kol 11. Para' sajjhâm ternyata. Nomer duwâ', "Man istakhaffa bil umara khasirad dunya." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Sapa-sapa orèng sè arèmèyaghi pamarènta, meremehkan pamarènta, dia akan rugi è dhâlem urusan dhunnya." Pamarènta nèka pasèra? Sè ngurusin dhunnyana kaulâ ajunan. Tingkat pusat presiden, di bâbâna polè gubernur, di bâbâna polè bupati, di bâbâna polè Pak Camat, di bâbâna polè Pak Kalèbun, di bâbâna polè apel, RW, RT, pamong, rang-sabhârâng. Pokokna panèka pamarènta. Jhâ' arèmèyaghi. Mon pamarènta bhâghus, ayo kita sebagai rakyat yang baik, kita dukung, kita kodhu bhâghus. Ma'lè kabhâghusânna atamba. Ketika pemerintahan itu baik, kita dukung. Ma'lè kabhâghusânna, mon pamarèntana jhubâ', dâ' remma? Kita sebagai rakyat, dâ' remma? Harus tetap baik. Ma'lè kajhubâ'ânna ta' atam. Lah, mangkèn carana bagaimana rakyat yang baik ketika pemerintahannya tidak baik, cara membaiki pemerintah yang tidak baik, ka'dinto kadhi ponapa carana? Harus tetap dalam koridor akhlakul kari. Carana dâ' remma? Mon sala, tegur, kritik. Pamimpin sala, tegur. Kèng carana neggur, kita harus tahu posisi. Pamarènta ka'dinto aropa'aghi rèng seppo kaulâ ajunan è dhâlem urusan dhunnya. Dâ' remma carana tor-mator bi' rèng seppo? Kodhu berakhlak. Èntarèn, bâ'-duwâ'ân. Apa nèka, para? Nèka langkah-langkahnya para ulama-ulama NU. Yâ èntarèn. Dinasèhatin. Bânnè dipermalukan di depan umum. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Ibarattaghi kaulâ ajunan sebagai ana', ngatèla eppa' ta' abhâjâng. Bhidhâ. Ketika kaulâ ajunan sebagai rèng seppo, andi' ana' ta' abhâjâng. Soro abhâjâng dhuhur, pagghun mangkat amaèn jâng-lajângan. Sè abhâjâng, Cong, bâlâ compet arè, pagghun amaèn jâng-lajângan. Ngala' po-sapo, tabâng, bes-bes, ta' anapa, karena kita sebagai orèng towa. Èngghi napa èngghi? Ka ana'. Tapè mon kita sebagai ana' posisina ngatèla eppa' kong-jhurukongan ta' abhâjâng. Dâ' remma? Coba nagghuwaghi po-sapo. Sampèyan nèka dhoplok-dhoplokanna. Bhâjâng ta' bhâjâng, roko' bul-kebbhulan ghâ' knalpot. Wah, ngalaghi po-sapo. Èbes-bessepan. Nèka nyamana ana' sè ta' andi' aturan. Hidup ini bukan hanya urusan salah dan benar, tapi ada nilai-nilai etika dan moral yang harus tetap kita junjung tinggi. Kita sebagai ummatta Kanjeng Nabi Muhammad sè lakar la èotos ka alam dhunnya Kanjeng Nabi ka'dinto, "Innama bu'itstu li utammima makarimal." Dhâddhi mon pas andi' kalèbun ompamana, sala. Jhâ' pas nèntèng arè, tarètan. Orèng towa. Cara unjuk rasa. Silakan unjuk rasa. Kèng ada langkah yang harus ditempuh terlebih dahulu sebagai umat yang beradab, sebagai umat yang berakhlak. Dâ' remma carana? Siapa ra-kèra sè berhak kaangghuy neggur Pa' Kalèbun? Kan bâdâ para ulama, para kèyaè. Kèyaè sè alongghu. Otabâ dhikanin mon teppa' ka santrèna. "Yâ, Cong, ka'dinto. Bâ'na mon urusan pamarènta bâ'na tang rèng towa." "Èngghi, Kèyaè." "Terros, bâdâ ponapa, Kèyaè?" "Ko' bâ'na rè terro èkarèng towa bi' engko' dâri bânnè ghun è dhunnya. Sampè' ka akhèrat bâ'na terro èkatowa." "Bâdâ ponapa, Kèyaè?" "Ko' ngabâssaghi kabijakan-kabijakanna bâ'na rèya attas kellu'na masyarakat. Kabijakan-kabijakanna bâ'na rèya la nyèmpang dâri aturan aghâma." "Mara, Cong, jhâ' dâ' iyâ, mara pateppa'." Ah, nèka para rabu. "Mara pateppa', pasasowai kalabân aturan aghâma." "Oh, mon masalah panèka, Kèyaè, panjhennengngan jhâ' ro'-noro'." Saompamana. "Jhâ' ro'-noro', Kèyaè, panèka urusan kalèbunan. Sampèyan pa' kèng moroka la rok-morok neng madrasah, pa' kèng sampèyan moroka morok neng langghâr." Sè kèyaè ta' ollè peggel, tarètan. Hei, ta' ollè, orèng nèka mon madâpa' parkara, pa' madâpa' nèka kodhu siap duwâ', kodhu siap ètarèma, kodhu siap ètolak. Mon ta' siap ètolak, jhâ' negghuran orèng. Siapa sih kita? Ma' dhâlâ-dhâlâ kodhu ètoro'. Nabi bânnè, wali padâ ta' jelas. Kita ta' andi' hak hidayah. Èngghi napa èngghi? Kita hanya punya kewajiban menyampaikan. Ta' kodhu ètoro', bhunten. Kewajiban kita nè madâpa'. Mon langkah pertama, can sè ghi' buru, pangoca' kalèbunna, saompamana kalèbun. Ampon, Kèyaè, jhâ' ro'-noro', Kèyaè. Kaulâ ghi' ta' tabukka', tèngghâl kobhurân bâng-sèbâng, saompamana. Jhâ' pas pegghel, arèya, Bun, polana kobhurânna bâng-sèbâng, Bun. Mon jhâ' sakèng kobhurânna kakè songko' apolong, kan mon malaèkat dâteng ngennèng abâk-rembâk, Bun. Èngghi, Kèyaè, kèng kaulâ ghi' ta' tabukka', tèngghâl, Kèyaè. Ghi' kèr-pèkkèr bi' ghulâ. Oh iyâ, ko' sè pentèng tang kewajiban la marè la. Arèya aspirasi dâri ra'yat kènè' kellu'na ghâ' rèya, ghâ' rèya. Iyâ la, ko' sè pentèng ko' marè madâpa'. Dinah bân pagghun tang rèng seppo. Ko' mènta idin, palèman. Ngala' langkah sè nomer duwâ'. Napa langkah sè nomer duwâ'? Orèng mukmin ka'dinto andi' sanjhâta. Napa sanjhâtana? Ad-du'a'u silahul. Gunakan langkah yang kedua. Napa? Jâgâ tengnga malem kèyaèna. Angka' astana. Khususaghi. Ya Allah, abdhina andi' kalèbun cengngel, Ghustè. Nyamana panèka. Ini ulama, kan mangkana bânnya' istighosaan mon neng NU nèka. Selain menyampaikan secara kritik, secara langsung, marèna panèka, Pak, istighosa ka bârâ' ka tèmor. Langkah yang kedua, pangoca' bâgiyân kaum-kaum sè bâkras-kras, wong ambuwâghi du'a, pas bilâ, lè, ta' paharèmaghi du'a. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, bânnè can Pausan. Jhâ' du'a panèka sanjhâtana orèng, èngghi napa èngghi? Sampèyan mukmin napa bhunten? Wah, bilâ kèyaè ngambuwâghi du'a, bilâ, wah, bilâ sè aobâ, bâ. Allah nèka Maha Kobâsa. Ketika Allah dengan mudahnya merubah siang menjadi malam, apa sulitnya bagi Allah untuk merubah dirimu menjadi mertuaku? Iyâ, ghâllu ponapa, Bi'? Apa sulitnya bagi Allah merubah hati yang asalnya jhubâ' menjadi bagus? Èngghi napa èngghi? Yang asalnya benci, nyan, menjadi cinta. Ya Allah, sè bâdâ mangkèn bânnè. Sala neggur, ngritik secara teppa' ta' toman, ghun mon bâdâ pamimpin sala, ta' marè sè èrasanè, oneng rung-bârung. Adu'aaghi, ta' pernah adu'a. Coba, apakah pernah kita, kalau memang kita panèka èman ka pamimpin, bâ' pernah nyellang bâkto tekka' ghun 5 mennit mendoakan khusus dengan menyebutkan nama-nama pemimpin kita? Bâ' pernah, sampèyan? Kaloppaè, kok. Mon pemimpinna sala, ta' kaloppaè sakalè. Ini ma'lè ponapa? Kehidupan berbangsa ka'dinto ma'lè pagghun kondusif. Karna mon kabâdâ'ân nèka carut-marut para rabu. Adâ' makè aghâmana ta' jhâlân, para rabu. Pangajiân molodhân, burung sè mahlul qiyam ghulâ bi' sampèyan. Mon kabâdâ'ân ta' aman, èngghi napa èngghi? Dhâddhi, jhâ' sampè' arèmèyaghi pamarènta. Kita akan rugi. Oh, Bu, mon la ta' bhâghus kalèbunna, apa makè akabinna ta' nemmo sorat, tarètan. Mangkadhâ hajji, adâ' ta' kalowar KTP. Èngghi ajhuwâlâ tana, sertifikat ètahan, anapa ta' bhâghus kalèbunna? Ya, kaulâ parlo menyampaikan juga, pemimpin yang baik panèka ta' èokor dâri pènter bân budhuna. Sepandai apapun seorang pemimpin, tetapi ketika kebijakan-kebijakannya tidak berpihak kepada fakir miskin, dhâbuna Sayyidina Abu Bakar, maka Allah akan mengirimkan bala tentaranya untuk menghancurkan pemimpin panèka. Sabhâligghâ, pabudhuin pamimpin panèka. Tetapi ketika kebijakan-kebijakannya selalu berpihak kepada fakir miskin, ka'dinto maka Allah juga akan mengirimkan bala tentaranya kaangghuy adhukung bân abhânto dâ' ka pamimpin panèka. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Ollè bârâmpa la? Hah? Ollè duwâ'. Duwâ' ghi. Dhâddhi, dâ' remma Kita harus selalu membina hubungan baik kalabân pamarènta. Mon pamarènta bhâghus, yuk kita ma'lè kabhâghusânna atam. Mon pamarènta jhubâ', yuk kita pagghun bhâghus, ma'lè kajhubâ'ânna atamba. Mon pamarènta jhubâ', ghulâ bi' sampèyan noro' jhubâ', berarti bâdâ duwâ' jhubâ' atompo'. Ini sè nomor 2. Sè nomor 3, nèka para rabu. "Man istakhaffa bil jiran khasiral manafi'." Sapa-sapa orèng sè arèmèyaghi bhâlâ tatangghâ, dia akan kehilangan banyak manfaat. Oi. Pabhâghussa tatangghâ. Tatangghâ nèka sèra orèng sè palèng semma' tempatta soromana so abâ' nèka tatangghâ. Kadhâng walaupun tadâ' ikatan darah, tatangghâ panèka para rabu orang yang paling tahu bagaimana kita dalam kegiatan kehidupan sehari-hari. Bânnya' kaulâ ajunan nèka kehilangan manfaat gara-gara ta' bhâghus bi' tatangghâ. Anapa sabâb? Kadhâng ngajuwâghina pinjaman ka BMT, polana ta' bhâghus bi' tatangghâna, burung sè caèr korang saarè. Anapa? Dâri BMT survei ka tatangghâna, ta' bhâghus. Waduh, Ustaz, assalamualaikum. Ponapa, Tad? Anu, adâ' ghudhân parlo nyo'on bâkto sakejjhâ'. Ponapa èngghi? Anu, dân ghulâ terro nya-tanya. Ponapa, Tad? Dân è Malao ka'dinto ngajuwâghi pinjaman. Ah, terros saponapa, Tad? 100 juta. Adhu, Tad. Mon bisa jhâ' terrossaghi, dhin ghulâ sajuta ta' abâli. Karena ta' bhâghus, so tatangghâna burung sè caèr. Ghun karè nèken burung sè caèr. Èngghi, abhâkalan burung kadhâng gara-gara ta' bhâghus so tatangghâna. Èntarè, bâdâ napa, Pak? Enten ghulâ terro andi' rencana nyabâ' ponakan ka bârâ' dâjâ'ânna panèka. Ghulâ terro atanya, dâ' remma kaodi'ân keluarga è ka'issa, Bu? Bilâ sampèyan rencana sè nyabâ' panèka? Rencanana èngghi korang samèngguwân ghi', mon bisa, mon kèng ghi' ta' cè' masthèna, dhigghâl jhâ' terrossaghi. Ma' sapanèka, ghulâ sè tao ghulina keluarga ka'rowa èko, ta'. Tapè mon bhâghus so tatangghâna, èyèngkopèn bi' tatangghâna èngghi. Kan padâ bâdâ ca'-oca'an, "Sapan-mapanna paghâr tembok lebbi mapan paghâr mangko'." Napa paghâr mangko' nèka? Nèka simbol, nèka bhâsana orèng kona. Orèng nèka mon bhâghus so tatangghâna, andi' la-ola sakonè' tekka' ghun samangko' malao mèlo, madâjâ mèlo, tekka' ghun samangko' mabârâ' mèlo. Nèka para rabu mon bâdâ pa'-napa'an di luar, tatangghâna sè ajâgâ kadâ'. Pamalèngan sampon. Mon ta' bhâghus so tatangghâna, wattho-watthan. Jhân malekko', paghemmet jârèya ta' katoman. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi pabhâghus so bhâlâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ma'lè ta' kaèlangan, pasoghi'in ghulâ bi' sampèyan nèka mon satatangghâ ta' akor, bo, kongang ta' nemmo loro. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi bina hubungan baik bân tatangghâ. Mon tatangghâ bhâghus, kita harus, mon tatangghâ jhubâ', kita harus tetap baik, karena ma'lè kajhubâ'ânna ta' atamba. Pon. La ta' bhâghus so tatangghâ nèka kadhâng-kadhâng para rabu, karena kita tidak saling menghargai. Oh, bâdâ tatangghâ sè aromasa ta' èarghâi nèka kadhâng tersinggung. Dhâddhi, abâ' nèka jhâ' malolo mareddheng terro èarghâ'âna bi' tatangghâ, tapè berusahalah kaangghuy menghargai. Masalah tatangghâ ta' ngarghâi abâ', kawâjibhânna abâ' nèka ngarghâin ka orèng laèn. Orèng ta' ngarghâi ka abâ' ta' wâjib. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ento sè nomer 3, pon. Nomer 4. Nèka la gheddur nèka. Sè nomer 4, dhâbuna Kanjeng Nabi, kita harus membina hubungan baik kalabân pasèra? "Man istakhaffa bil aqriba khasiral mawaddah." Kita akan kehilangan kasih sayang. Sapa-sapa orèng sè arèmèyaghi bhâlâ, famili yang mempunyai ikatan darah, jhâ' rèmèyaghi bhâlâ panèka. La-bhâlâ, makè du-popo tello', jangan diremehkan. Karena kita akan kehilangan, ponapa? Kasih sayang, mon sabhâlâ'ân nèka jhubâ'ân bhâlâ. Nèka kan ngoca' rèng Madhurâ, "Sè co'-bucco'na arowa tang dârâ, arowa tang dâging." Èngghi napa èngghi? Èngghi. Tapè mon bânnè bhâlâ, kadhung jhubâ' pegghâ', tarètan, nèka mon bânnè bhâlâ. Mon bhâlâ, sabâ' jhubâ'ânna pagghun ghi' bâdâ ikatan. Ikatan darah. Nèka jhâ' arèmèyaghi. Cuman ta' bhâghus sobhâlâ nèka kadhâng-kadhâng karna status sosial. Sèttong kaya, sèttong mèskèn. Nasab padâ, kèng nasib ta', èngghi, sèttongnga dhâddhi kèyaè, sèttongnga dhâddhi rèng, nèka pas dhâddhi kasenggangan kadhâng, kesenjangan panèka ampon terjadi aghâ' panèka. Mangkana bâgiyân la-bhâlâ sè soghi, pangartè, mon bâdâ bâgiyân la-bhâlâ sè ta' andi', arghâi, hormat panèka. Jhâ' rèng kadhâng sè soghi ta' akanca'a mon bânnè padâ soghina. Ta' apolonga mon bânnè padâ soghi, ta' moy-tamoyna mon bânnè padâ soghina. Padahal mon aparlo, mon tadâ' sè mèskèn, burung parlo. Èngghi napa? Sèra sè ra'-kora' mon bânnè sè pèssep. Mon sè soghi, pas dâteng nyambi Alphard. Torè, torè, Ka', karo ra'-kora'an ghi' ta' marè, bâ' endâ'. Ta' endâ', pagghun sabung-ambung nè sè ra'-kora'. Mangan mon bâdâ rèng soghi arèmèyaghi rèng ta' andi', kèng ta' bârâs bujellâ. Karna rèng soghi nèka ta' kèra odi' jembhâr mon tadâ' rèng mèskèn. Dhâddhi sè majembhâr rèng soghi nèka orèng, Alphard leddhu' bânnè sèra sè nèmbel. Tokang, dhâddhi mon bâdâ rèng soghi wat-magawat ka rèng ta' andi', panèka soro aparèksa polè, tako' kèng konslet otakka. Paham, èngghi? Rèng soghi nèko sombong kancana sè pakajâ. Rèng soghi sombong, rèng mèskèn sombong. Bânnè kancana mon rèng mèskèn, korbhina sètan. Mèskèn ghi' sombong, napa sè èambuwâghina sampèyan? Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng mèskèn nèka para rabu, orèng sè èkasennengngè Kanjeng Nabi, sampè' maso' neng è du'ana Kanjeng Nabi, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni fi zumratil masakin." Ya Allah, hidupkan aku dalam keadaan miskin, dan matikan aku dalam keadaan miskin, dan kumpulkan aku kelak bersama orang-orang miskin. Orang miskin yang menjadi cita-citana Kanjeng Nabi Muhammad. Hidup miskin. Mama ta' hidup. Terro ta' terro apolong bi' Kanjeng Nabi. Bi' mandhâr terrosa mèskèn. Bân orèng mèskèn nèka bâ'-tambâ'ân kiamat, para rabu. Lah iyâ, orang miskin nèka, mon orèng miskin nèka la tadâ', kan berarti orèng asadhâka la tadâ' sè narèma'a. Èngghi napa èngghi? Mon la orèng asadhâka la ta' nemmo sè narèma'a, kiamat, tarètan. Mangkana, ayo kita gerakkan, napa? Kita gerakkan agar kiamat nèka ta' dhuli tèbâ. Kita pertahankan orèng-orèng miskin. Èngghi, sèra sè narèma'a zakat mon soghi kabbhi. Èngghi. Nah, dhâddhi la bâdâ kabbhi nè, sè soghi ta' ollè arèmèyaghi sè mèskèn, sè mèskèn jhughânan ta' ollè, padâ saling membutuhkan. Sè soghi bhuto du'ana sè mèskèn, sè mèskèn bhuto artana sè, mon sè soghi rèmèyaghi dhing bâdâ acara panèka ta' nemmo sombhângan. Entara ka sè mèskèn ghun èdu'aaghi, "Tat, mandhâr sukses acarana." Adâ' ta' nemmo aèng. Dhâddhi padâ saling melengkapi. Mang bângona madrasah, bângona masjid, mon tadâ' sè soghi, wah, ghun èberri' du'a malolo bi' sè mèskèn. Èngghi napa èngghi? Ah, ta' ollè semmèn. Dhâddhi sè mèskèn panèka torè, panèka padâ ngarghâin ka sè soghi, sè soghi jhughânan pabellas ka sè Karna rèng soghi ka'dinto akan binasa mon tadâ' du'ana orèng mèskèn. "Laula du'aul fuqara lahalakal aghniya." Yèktèna tadâ' du'ana orèng fakir, maka orang-orang kaya itu akan dibinasakan bi' Ghustè Allah. Mandhâr salameddhâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Pon. Sè terakhir, "Man istakhaffa bi ahli khasira tibal ma'isyah." Sapa-sapa orèng sè arèmèyaghi kaluwarga, binè arèmèyaghi lakè, lakè arèmèyaghi ana' arèmèyaghi rèng seppo, rèng seppo arèmèyaghi, maka dia akan kehilangan keberkahan rejekkèna. Èlang keberkahanna rejekkèna. Dhâddhi, Bu, sehebat apapun sampèyan sebagai seorang wanita, jangan pernah merendahkan dan meremehkan seorang suami. Orèng lakè' jhâ' arèmèyaghi rèng binè', ayolah saling menghargai. Nèka, jhân ghellâ' dhâri programma VC nèka, bâdâ keluarga maslahah. Memang karena berangkat dari keluarga yang baik inilah akan lahir generasi-generasi yang baik. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ana' hormatlah kepada kedua orang tuanya. Mon la ana' la ta' ngormat ka rèng seppona, ana' la ta' ta'dhim ka rèng seppona, maka nèka bhâkal dhuli dâpa' sè anyama kiamat. Karna dhâ-tandhâna kiamat panèka sala sèttongnga polè, "Antalidal amatu rabbataha." Ketika sudah budak melahirkan tuannya, ketika bâdâ ana' la dhâddhi jrâghânna rèng towana, nèka para rabu. Rèng towa la èghâbây kot-sorkot. Nèka dhâ-tandhâna. Dhâddhi, kaulâ ajunan è dhâlem keluarga, jaga. Ma'lè kaulâ ajunan ka'dinto ngaollè rezeki sè bhâghus. Mon lakè binè ta' bhâghus, makè alako ollè mon kaollèna, kèng hasèlla ta' ètemmo kammana. Èngghi napa èngghi? Ana' ka rèng seppo, panèka para rabu, jangan membanding-bandingkan. Rèng towa lakè', rèng towa binè' ka'dinto lebbi molja pagghun rèng towa, ta' narèma binè'an. Rèng towa lakè' so rèng towa binè' panèka tettep lebbi molja rèng towa. Kan bi' Kanjeng Nabi bâdâ hadis, "Man ahaqqun nasi bi husni sahabatihi?" Pasèra, ya Rasul, orèng sè lebbi berhak kaangghuy abdhina untuk berbakti? Ummuka. Tsumma man, ya Rasul? Ummuka. Tsumma man? Ummuka. Tsumma man? Abuka. Kan eppa' nomer empa'. Embu', embu', embu'. Hadis ini bukan menunjukkan bahwa ibu ka'dinto lebih mulia daripada seorang ayah. Jangan salah paham. Ka'dinto apa-napa bi' Kanjeng Nabi embu' ma' pakon èladhinin kaadâ', karna orèng seppo binè' ka'dinto lebbi paya aladhinin ana'. Èngghi napa èngghi? 24 jam dhâri jâgâ tèdung sampè' tèdung polè, sampè' tèdung pagghun, rèng seppo binè' ka'dinto tadâ' cutina. Èngghi, dhing ana' la ngèdhâ, marè sosowèn, eppa'en dâteng, nyosowaghi iyâ. Rèng seppo binè' panèka para rabu. Nèka, hadis ini kenapa bi' Kanjeng Nabi èpakon èpangadâ'ân embu'? Karna embu' panèka orèng binè'. Orèng binè' panèka naqisatul aqli waddin. Dhâddhi, orèng binè' ka'dinto korang akalla, korang aghâmana, lebbi makaadâ' parasa'anna. Nah, mangkana bi' Kanjeng Nabi èpakon ladhinin kaadâ', polana rajâ'ân parasa'anna embu' nèka mon ta' èladhinin ampo anyanyi lagu kebangsaan. Mon pas sampè' abâsto sè palang ana', kan carètana Malèng Kondang ka'ro bânnè bâsto'na eppa', ka'ro bâsto'na embu'. Alqomah ka'rowa sè sampè' para' matèya su'ul khotimah marghâna. Pola nembun ta' nyapa. Mon rèng towa lakè' nèka anapa? Ma' èmodiyaghi, polana mon rèng lakè' lebbi jembhâr dhâdhâna. Lebbi bânnya'an nyaporana. Kan mangkana rèng towa lakè' ta' patè nolaèn, polana la ngadhâ'ân saporana ka na' poto. Bânnè kèng artèna rèng seppo lakè' lebbi mabâ dârâjhâddhâ bân rèng seppo binè', bânnè. "Lau kunta amiran ahadan ayyasjuda li ahadin, la amartul mar'ata an tasjuda li zaujiha." Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Yaktèna engko' ollè nyoro manossa asojud kapadâ manossana, yaktèna bi' engko' rèng binè' èsoro asojud ka lakè." Dhâddhi jhâ' andi' anggheppan bahwa orèng binè' panèka lebbi molja bân rèng lakè', jhâ' sampè'. Èngghi lakar bânnya' disampaikan, orèng seppo binè' nèka du'ana mandhi, onèng, makè rèng seppo lakè' padâ mandhi. Sè bâdâ kan du'a mama, mon du'a papa tadâ'. Sè bâdâ ibu kota, bapak kota tadâ'. Èngghi napa èngghi? Kèng sè jelas sè bâdâ presiden. Mon tadâ' presiden, tadâ' ibu negara. Èngghi napa èngghi? Lha, anapa rèng seppo lakè' ka'dinto, polana rèng seppo lakè' makè ta' èladhinna? Rèng seppo lakè' nèka lebbi nyapora. Kèng bânnè ta' nyangsara rèng seppo lakè' nèka, tarètan. Bu, sampèyan onèng ghulâ jhâ' orèng seppo binè' nè nyangsara. Ngandung nyangsara ta' nyangsara? Rembi' nyabâ taro'na onèng, mangkana ghulâ ta' tomandhâ' mon soro ngandung. Ghulâ ngo' mangandungnga. Tapè parlo èkaghâli, penderitaan seorang ibu nèka ghân dhunnya. Ketika rèng seppo binè' nèka meninggal, ollè ridhona rèng lakè', ngodhurus ka sowarghâ. Kèng mon rèng seppo lakè' para rabu. Nyongkol ana' bânnè ghun 9 bulân, saodhi'en ana' èsongkol eppa' sampè' matè, jâgâ dâri kobhur, pagghun eppa' nyongkol ana' bân binèna. Dâri dhunnya sampè' ka akhèr. Nèka rèng seppo lakè'. Mon sampèyan ollè ridhona raka, sèdhâ, ta' ènya'-tanya'aghi ghu'-lagghu', "Dâremma ana'na bâ'ân? Dâremma lakèna bâ'ân?" Ta' ètanya'aghi. Kèng mon eppa', "Dâremma binèna bâ'ân? Dâremma ana'na bâ'ân?" Torè, rop-poropna. Pola rop-poropna, torè. Apa mellas dhâddhi rèng lakè' nèka, Bu, mon ta' parcajâ sampèyan. Congo' na'-kana' nè'-kènè' karo, kè'-lakè'an. Meller, ètokol bi' eppa'na. Amaèn ka tatangghâ, èghighiri tatangghâ. Asakola, èghighiri pa' ghuru. Lulus sakola alako, èghighiri jhârâghân. Marè alako molè dâpa' ka roma, ghi' èghighiri binè. Nenneng kon mattowa, ghi' èojhuk bi' mattowana. Matè, ghi' èpor-tapor bi' malaèkat. Pokokna mon orèng lakè' nèka mellas, mellas. Salamon bâdâ pa'-napa'an sè ollè penghargaan panèka para rabu, bânnè eppa' paghun embu'en. Èngghi napa èngghi? Ngoddi rèng binè' ngandung. Bâdâ sè nyander ka lakèna. Paghun nyander, "Adhu, alhamdulillah. Sukses bân sukses ngandung." Mon dhin sè lakè' matè sar-osar. Nèka rèng lakè' nèka tidak butuh penghargaan. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ngèrèng, kaulâ ajunan ampon ta' kalèro. Kita istiqomah neng è Jam'iyah Nahdlatul Ulama, karena Jam'iyah Nahdlatul Ulama ka'dinto didirikan bukan hanya ingin menata kehidupan kita yang berhubungan dengan haqqullah, tapè ka'dinto Jam'iyah Nahdlatul Ulama akan mendidik dan menata kehidupan kita berbangsa, bernegara, dan bermasyarakat, berkehidupan sosial. Ka'dinto sadhâjâ neng Nahdlatul Ulama ka'dinto ètata, sopajâ kaulâ ajunan dhâddhi ommat sè rahmatan lil, sesuai kalabân misina Kanjeng Nabi Muhammad. Lah, manabi ka'dinto berjalan, kaulâ ajunan ta' osa ngako jhâ' cinta Kanjeng Nabi. Ketika kaulâ ajunan ampon menghidupkan sunnah-sunnah Kanjeng Nabi dalam segala aspek kehidupan kaulâ ajunan, maka Kanjeng Nabi yang akan memberi stempel bahwa kita adalah orèng sè ahabbani, karena kita sudah ahya sunnatahu. Èngghi napa èngghi? Maka akan maso' ka dhâbu, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Ta' osa pènta sowarghâna, karna ka'dinto jhânjhina Kanjeng Nabi Muhammad. Moghâ-moghâ sadhâjâ èpamaso' adâ' ka rombonganna Kanjeng Nabi Muhammad. Amin. Moghâ-moghâ kita semua diberikan kekuatan iman sè mapan, ketakwaan sè samporna, hiasan akhlakul karimah, istiqomah dalam sunnah-sunnahna Kanjeng Nabi Muhammad, sehingga kaulâ ajunan ta' ècabuta nyabâna kecuali andi' bâgiyân husnul khatimah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mungkin ka'dinto sè bisa èsampayaghi, nyo'on pangapora langkong-langkong dâ' ka para guru, para ulama, para seppo è ka'dinto tempat sè ampon hadir neng majelis ka'dinto, atas sadhâjâ kajanggalan, kata'sopanan, kakhilafan, kacangkolangan, ka'dinto mornè kabudhu'na al-fakir. Manabi bâdâ tor-pamator abdhina sè lerres ka'dinto fadlèpon Allah. Moghâ dhâddhi asbab hidayah, tambâna paèmotan, èlmo sè nafè', manfaat, barokah, dâ' ka abdhina pribadi, sokor-sokor bisa amanfaat dâ' ka sadhâjâna. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menjadi penonton setia dan selalu istiqomah di channel ini. Semoga dengan adanya video ini bisa bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum.